Awe mi tin diferente reunion aki na Den Haag un biaha mas, atrobe na Raad van State y tambe na Tweede Kamer. Na Tweede Kamer, cu Parlamento di Hulanda, naturalmente cu e lidernan politico, conversa un poco, especialmente cu señor Rob Jetten, cu tabata minister, tempo cu nos tambe tabata minister na Aruba, y hunto nos a yega na algun palabracion importante riba tereno di energia y fondonan pa Aruba. Awor aki na Hulanda ta preparando pa eleccion. E eleccion ta dia 29 di october y awor ta hopi interesante pa mira e gobierno nobo cu ta wordo forma. Un cos cu nos ta falta di aki na Hulanda ta cu nos no tin un minister plenipotenciario di Aruba ainda. Ya ta 3 luna, ya ta bay pa 3 pa 4 Rijksministerraad caba cu Aruba no tin su minister y esey no ta yuda nos pa nos logra nos metanan akinan na Hulanda. Mi ta spera cu pronto bin cambio den esaki tambe. Mi tin varios reunion na Raad van State, mas mi a pensa Raad van State mi ta considera e aliado mas importante pa Aruba y einan mi a papia cu vicepresidente señor Tom de Graaf y tambe nos miembro cu ta señor Andy Lee y tambe señor Richard van Zwol, cu semper ta un consehero, un bon consehero pa Aruba. Ta importante pa mi como miembro di Parlamento y como lider di partido MEP pa mantene contacto aki, pasobra after all Aruba lo keda tin un relacion estrecho cu Hulanda pa hopi tempo. Mi kier cu ta bunita pa mira con e portanan ta sigui habri y cu tin hopi disponibilidad pa sigui traha pa yuda Aruba aki na Den Haag. Loke nos mester ta demostra seriedad y pues ey mi kiermen mi ta cansa di ripiti, nos mester tin un gobierno forma pa caba, un gobierno cu ta mustra liderazgo y ta mustra responsabilidad. Ta bon dia na reunion aki.